Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Öncelikle abonelikler için ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Daha da ilerleyen zamanlarda daha büyük bir kitleye ulaşabileceğimi biliyorum. Ve sizlerle bilgim dahilinde her türlü olanağı sunarak paylaşmak niyetindeyim. Buna da devam edeceğim. Gelelim bugünkü aslında linkte gördüğünüz mesajımıza. Bu dönemlerde, geçiş süreçlerinde, okul dönemlerinde özellikle çocukların çok sık gece öksürüğüne kapıldığı ya da bizlerin, ben meslekten dolayı mesela kuru öksürük yaşamaktayız ve mutlaka yanımızda bir sıcak suyun bulunması gerekiyor ki o gıcığımızı kessin. Ama bunu gece boyunca devam ettirmek kadar zor bir şey yok. Tabii uykuya dalınacak vaziyette oluyor, ağız burun tıkanıyor ve ondan sonra kuru bir öksürükle affedersiniz midenizi rahatsızlaştırabiliyor. Yatış pozisyonunuz çok farklı olabiliyor. Dolayısıyla yastıkta yatamayan, boyun fıtığı olanlar oluyor, bel rahatsızlığı olanlar oluyor. Dolayısıyla bu geçmeyen, sürekli olan öksürük için ne yapabiliriz? Öncelikle onu söyleyeyim. Hani çocukların bazen dinleriz de göğsünde bir hırlama olur ya, kedi oturmuş gibi deriz. İşte o kediyi biraz kovalayalım bence. Bunun en kolay yolu bildiğimiz banyo sabunları, kalıp sabunlar. Bunu çok uyguladım aslında ben. Banyo sabunlarını misler gibi koktuğu için ben bu kalıp sabunları deterjan, hani gözüyle görmüyorum ben sabunu, açık konuşayım size. Bir ilaç gibi. Hem temizleme amaçlı hem güzel hoş kokular veriyor ve şimdi anlatacak olduğum model için de bir ilaç vazifesi görecek. Sabun aslında potasyum ve sodyum içerikli olan ve kostikle beraber birleşmesiyle meydana gelen, yağdan meydana gelen bir yapı. Evet, temizlik için kullanıyoruz. Ana ham maddeleri bundan ibaret. Yani kısacası kimyasından bilgi vermek istedim size. Ve en doğallarından biri de, kimyasal adına söyleyebileceğimiz en doğal maddelerden biri de aslında sabunlardır. Tabii ki eğer mümkünse bulabiliyorsanız hani köy sabunları dediğimiz özel ev yapımı sabunlar vardır ya, onları kullanmanızı tavsiye ederim. Cilt tipine göre belirleyebilirsiniz. Eğer bir alerjik durumunuz yoksa, hani belirlenen, tespit edilen bir durum yoksa lütfen sabun kullanmayı asla bırakmayın derim. Bizim bu akşam söyleyecek olduğumuz size, akşam videoyu alıyorum bu arada, onu da söyleyeyim size. Şimdi bir temiz havluya ihtiyacımız var efendim. Bunun boyutuna siz karar vereceksiniz. Eğer çocuksa biraz daha küçük, ergen insansa biraz daha büyük bir yapıya sahip havlu kullanmamız gerekiyor. Havlumuzu tuttuğumuzda yumuşak dokulu olmasını lütfen tavsiye ediyorum. Sabunumuzu alıyoruz. Sabunumuzu havlumuzun yüzeyine iyice sürtüyoruz. Bu arada sabunun hiç kullanılmamış olması ve kuru olmasına lütfen dikkat edin. Bu şekilde yüzeyini iyice sürüyoruz. Bu anda tabii ben kokuyu alabiliyorum ama siz göremiyorsunuz. Uygulamayı yaptığında anlayacaksınız. Evet, bu şekilde sabunu yüzeyde iyice bastırarak yüzeyini sürtüyor. Uygulamasına gelince öksüren kişinin sırayla göğsüne ve sırt bölgesine, ciğerinin olduğu yere üzerine doğru kapatıyoruz. Çocuksa fanilasının, pijamasının altında gece tenine temas edecek şekilde bırakıyoruz. Bu süreç yaklaşık bir 4 saat, 3-4 saat kadar alabiliyor. Sonrasında çevirmemiz gerekiyor. Aynı anda asla yapmıyorsunuz. Bu sakinleşmeyi sağlıyor ve bu sefer sırt bölgesine, göğüs kısmından alıyoruz, sırt bölgesine yerleştiriyoruz havlumuzu. Aynı işlemi yaparak çok kısa sürede inanın etkisini göreceksiniz ve sabuna hayret edeceksiniz böyle bir kullanım olup yani faydası olduğuna. Tavsiye ediyorum, yapın. Kuru öksürükten ve sürekli kuru öksürükten gerçekten kurtaracak bir yöntem size. Şimdiden şifalar diliyorum. Tabii ki bu alerjik düzeyde olan kişiler varsa eğer, hani doktor kontrolündeyse bunlara yan olarak yapılabilecek şeyler, eylemler.
Dolayısıyla bu bitkisel bir çözüm gibi görünüyor ve uygulanıyor. Tavsiye ederim. İnşallah sağlıkla kalın ve hiçbir ilaca ihtiyacımız olmasın dilerim. Görüşmek üzere.